Isei le mama te si ho sa kitha jo ta kikai chu tam e. Tuna sa bol ding ho. Cha su nung tang tang ngen si. Kai natong le mo tu kihetna da ka kam hi. Ana tong le mo tu kihetna da. Mo tu kihetna da ka kam hi. Lai hi. Ai nei che ni pan na be ya lai hi mo tu tu yeng hon. Mo tu tu yeng hon. Che a tubul nu hi a. Numei hi vang a hi sa ho na pan sau bang hi. Hi ti ba ha, ipi ham kihe lou. Uti lang dan hi. Ipi ham. Sonum che. Chala sonum che. Ka ka sin. Ani khai ko khai ka u ti lo ta tu mi la la tu mo to to. Mounu ijaona le idemna uvin, ahin phah phah na chan a, tichun, na ding peh leu hen kipa um intin, lampi na uvin la. Genthei ni nop ni hihen, Pakai nangin hin umpi. Phattheina chamkim hung chang lhon hen. Gollhang Lunminlen le nungah Kinneipinkhen Lam, Pathen janggoh achan lhon theina dinga, tuna phat le mun tah mi hijat masanga hiche program phatbul mang thei le mu thei a ium tah jiuvin. Hichan a ilungset uva itaonau eisanpeh uva Pa Pathen loupina kahin pe masan ahi. Chutoh lhon in tuni hin kipa um mong mong e, Pathen in hichan chan imau eipinau toh lhon in, phat masapen a kahung din hi toh lhon in keima phat sung ding houbung mi ho jouse hetthei dingin kahin tahlang nom masan ahi. Pathen janggoh chang ding ichate neo, inaote neo, kichenna program hung chen tin, hiche kichai jou le vangthumpina taona kahin manpi le hiche chu keima phat chaina hin tin, taona kahin manpi chai chai tin le khanglai ho jong pavui opi ding le Pathen vahchoi lasa dingin kimansan in um uvin lang. Amahon ahin sah chai leu, tuni nikho a lamkai ding kon dangin, maban eihin lamkai diu hin tin. Hiche chu neocha khat houlimna kaga man masat hen lang, ole. Kipa um tah mai, kipana la jong, kipana nikho loupi tah khat tuni Pathen in eimusah u toh lhon in, phat masapen a mi jouse hetthei ding le Pathen masanga kahin phondoh nom masat chu, kivaipohna dan le mol inei uvin, che dan lhangpi jong inei soh kei uvin, tahsa thu le lhagao a kiloikhomnau hijongle, tunin jong eiho houbung ikiloikhomnau dan le mol dungjuiya hin, houdan thenga kichenna aum theina ding hin amasang hin bol ding kin le dong jat chom chom tampi tah aumin, mou lang hen lang, mou nei ding tu lang hijongle, hijeh chun hiche thil ijakai jouse hi kahin tahlang nom in ahi. Hijeh chun tuna hitobang program lhun theina ding le molsa um theina dingin Pathen hatna songin taona toh athoin, alang alanga houbung idea Boilen, Boipu, Pathen in aumna kho le veng, houbung mite ho jouse a konin jong Gollhang Lunminlen hi tahsa le lhagao a akimanchahna le akhosah akhoina le nu le pa angsung le Pathen ma-ang ngeiya jong thil ijakai akimanchahna ho jouse jong hi hetthei ding le muthei ding umin kipapi umtah ahi. Chuban tina nungah Tinneilam, Tinthenlam, ama jong Pathen phattheibohna achanna ho jat chom chom hetthei ding le mudoh thei ding thil tamtah umin, hiche lah a kaga seidoh nom chu, kivaipohnau dan dungjuiyin S Haijang houbung sunga kon hin jong Gollhang Lunminlen hi ama hetpina le recommend phatsahpina akivatna beihelin, houbunga konin hetpina lekha keima koma ahung lhung tan, hitobang ma chun nungah Tinthenlam jong aumna houbung Evangelical Churches Association Kholmon houbunga konin jong recommend letter chamkim keiyin kei koma ahung lhung tan, Hiche chun houbung in jong lekha kitah poimo jouse jong akitah in, hicho jouse akivatna bei hel in kei koma ahung lhung tan. Hijeh chun amani hi tuni hin Pathen le mipi ho jouse manga Pathen janggop achan lhon mona ding imacha aumpoi ti hi tunin Pathen loupina ding kahin phondoh in ahi. Hijeh chun i Bible in mi jouse lah a kichen hi ja um hen ati banga amateni jong ja um tah le kitai um tah le kipapi um tah Pathen le mi hijat masanga hi Pathen janggop chang thei lhon ding ahitai ti i phondoh toh lhona amani hi tuna hiche kichenna thengtah phat hi Pathen le mipi masanga ahin nei lhon ding ahitai ti hi tuna keima in hiche lai chungchang thudol a chomcha khat a houlimna kaga phondoh le kaga seidoh ahin lang. Ole, Pathen lekhabu theng chomcha mun khat hin sim lang kate. Chule hiche jeh chun min anu apa dalha a, aji abeh ding ahi. Chule amani chu ti khat hi lhon ding ahi, ti chu nangho nasim kha lou ham? Hiti chu ahi, amani pum ni mi ni hitalouvin ti khat ahi lhon tai. Hiche a chu Pathen in ajom a agopsa chu mihem in sukhen hihen. Pathen in athutheng isimdoh nau athuneipan ibonchauva dingin phatthei eiboh peh tauhen. Hiche lai pansa hin neokhat gasei inge katin. Pathen in mihempa ana sem hin alung achamkim jou tapon. Hiche jeh chun tahsa le lhagao a lei hinlai damsunga dinga mamona poimo tah Pathen in ana gonpeh in numei. Hijeh chun Pathen alunglhai tan, Pathen in phatthei ana boh in, phattheina jat chom chom tahsa lhagao a amamo le apoimo dungjuiya achan ding hi Pathen lunglam tah chu ipu Adam le Evi chunga hin Pathen amatah in jong ana phong ve ti chu ihethei uvin, imu thei uvin ahi. Hijeh chun tuni hin jong ichate niu, inaote niu, Lamminlen le Tinthemnang hi kipapi um mong mong ahi. Ajeh chu i Bible i vetna ahi jongle kichen tah a tuna hitobang lunggel le tohgon ahin nei lhon a, amani a kona anu le apa insung mite ho, alang langa insung mite ho hung kiheto a, tuna hitobang chan ichan khom u hi aloupi mong mong in ahi. Hijeh chun amani tah jong a kimaichang pachatna louvin pachat lou thei hipon. Hijeh chun ichate niu, inaote niu, Lamminlen le Tinthemnang chungin jong Pakai Jesu Christa minin pachatna le kipapina thu Pathen le ahung kikhom ho jouse ma-anga kahin pen ahi. Hijeh chun amani a dinga jong khat le ni iga seidoh nom u chu ipi ham tia ahile, Pathen phattheiboh nachan lhon le Pathen naumpi dan lhon hi mi tamtah sanga chungnung jo le loupi jo a Pathen in naumpi lhon dan le nalamkai lhon dan hi tunin athauvin geldoh lhon le chun Pathen thangvahna lung nachim tah, lunggil tah nanei lhon ding hi tunin iga seidoh nom uvin ahi. Hijeh chun Pathen jaoseh bouva tuna Pakai lunglam tah natong thei le thilbol thei le molso thei dinga i um jal uvin i kipah mama jeng uvin ahi. Hiche ban kit na tuni nikho hi Pathen nangni a dinga record break iti ding ham, nikho loupi tah Pathen in nagonpeh lhon nikho ahin, tuni nikho a kipat a hi namaban nahinkho lhon ding jong hi ahi dehset a Pathen deisah dungjuiya chu nidang a gehna, vanna, khosah khoheina kimanchahna mun le molho mun chom chom hijongle, tuni nikho a kona hi Pathen janggop nahung chan lhon ding ahitan, hiche a kona hi maban a hi Pathen in jong nahin makai lhon toupeh a tahsa lhagao a, minu lolhing, mipa lolhing, inchen khosah ipi ipi langa jong Pathen in sangtah in ahin dopsang lhon ding ahi. Tuna mipi ho jousen jong kadeisah u le kangaichat u ahin, hiche ho jouse bana nangni a dinga jong mamo le poimo mama jeng chu nupa kiti hi Pathen in, Pathen thilgon isuhbulhit nau nikho le phat ahi. Hijeh a chu tahsa mihem hina ding le lhagao lang hinkho dinga jong nangni jong tuni nikho a kona hi nidanga mi ni pum ni chu hitalouva, pum khat ti khat gou khat nahi lhon tan. Hijeh chun hiche kichenna thengtah Pathen angsunga janggopna chan lhon hi leiset hinlai damsunga tahsa lhagao a kingailu tah leiset hinkho phat sung hi naman lhon ding ahi. Tuna i Bible in adeisahna bana nangni a dinga jong Pathen in aseidoh nom penpen chu ahi ti hi iga seidoh nom kit uvin ahi. Hijeh a chu tuna i Bible chang simnauva kona achaina kaga tilkhouna nom pen chu Pathen in nangni jong tahsa lhagao a hamphatna vangphatna toh namaban hinkho lhona napuihoi tou peh lhona i Bible jenga jong imu dungjuiya tahsa mihem hina damthei leiselna jeng bou hilouva cha le nao chule Christian insung khat a dinga minu mipa mantam tah nahung hi lhon diu pa hi. Tuna Pathen adeisah bana hung khom ho jousen jong kahin deisah u le kahin ngaichat mama jeng u chu mabana dinga kakilep nau ahi ti hi achaina kahin seidoh ahin lang Pathen in athu chomcha a kihoulim nau le iseidoh ho idea nangni a ding le bonchauva dingin athuneipan phatthei eiboh peh tauhen. Tuhin moute ni le palaite ho cheng hung ding untin, maban kichenna program chu ina che diu ahitai. Lei hinlai damsunga dinga tahsa lhagao a Pathen in apeh, angailut pen, alungset pen, nungah Tinthenlam, apon lukhu Pathen le mipi ho jouse ma-anga hin houpi le kipa um inte. Kipa umin, tuhin thudoh vannei chan hin dong katin, hiche thudoh hi kitup tah hetthei dinga donbutna hin pe dingin Pathen minin tepna kahin bol e. Amasan mopa hin dong kate. Lunminlen, nangman Pathen dan a chenkhompi jing dinga Tinthenlam hi najinu dinga kichenpi a nei ding nanop na em? Ama hi adam pen hen lang, adam lou pen hen lang, ahaosat pen hen lang, avaichat agenthei pen hijongle, phatah a nangailutna donpha jing dinga nakitep hinam? Nahinkhom laiseuva ama a dinga nang jong nakichin tum a, chule ama jong phatah a vetkol le chintup ding hi nakitep nahinam? Kipa um lheh jengin abanin mounu, hiche thudoh hin dong kit ing kate. Tinthenlam, nangman Pathen dan a umkhompi jing ding le chenkhompi jing dinga Lunminlen hi najipa dinga kichenpi a nei ding nanop na em? Kipa umin, ale, ama adam pen hen lang, adam lou pen hen lang, ahaosat pen hen lang, avaichat agenthei pen hijongle, phatah a nangailutna donpha jing dinga nakitep hinam? Nahinkhom laiseuva ama ding tuma nakichin tum a, chule ama jong phatah a chintup ding le voptup ding nakitep nahinam? Kipa um lheh jengin, abanin khutjet lama hung kituto kham le aphante. Hiche kituto jing lai lhonin amasan mopan kahin hung jui intin. Keima Lunminlen in ka inneipi dingin nangma Tinthenlam hi kakichenpi tai. Kichenpi tai. Tua kipat a. Tua kipat a. Thina. Thina. Eikhen kahsea dingin. Eikhen kahsea dingin. Nakoma. Nakoma. Pathen minin. Pathen minin. Kakitem e. Kakitem e. Chutobang ma chun mounu kanung hin jui kit lou. Keima. Keima. Kinthen lamin. Kinthen lamin. Ka inneipu dingin. Ka inneipu dingin. Nangma. Nangma. Lunminlen hi. Lunminlen hi. Kakichenpi tai. Kakichenpi tai. Tua kipat a. Tua kipat a. Thina. Thina. Eikhen kahsea dingin. Eikhen kahsea dingin. Pathen minin. Pathen minin. Kakitem e. Kakitem e. Ole, kilhang lhon intin, tuhin palai teni in, palai pan khutzem eihin pen tin na. Chutobang ma chun khutzem palai nu eihin pen tin, hiche khutzem hi amani a dinga, idia lhandohna taona khat hin mang kate. Hiche khutzem hi naote ni Lunminlen le Kinthen lam a dinga Pathen le mipi masanga akitepna lhon hetjingna ding le akingailutna lhon mong bei vetsahna hung hi dingin Pa toh, Chapa toh, Lhagao Theng Pathen minin Pathen koma kalhandoh peh tan ahi. Amen. Tuhin moupan, mounu, neo in hin lupeh hen lang. Hiche abu jing lai moupan kamounu hin jui tin, Pa Pathen, Pa Pathen, Chapa Pathen, Chapa Pathen, chule, chule, Lhagao Theng Pathen minin, Lhagao Theng Pathen minin, kakichenpi tai, kichenpi tai, ti kihetna dingin, ti kihetna dingin, hiche khutzem hi, hiche khutzem hi, kahin buh peh tai, kahin buh peh tai. Vannoija, vannoija, kanei, kanei, kagou jouse toh, kagou jouse toh, kalungthim, kalungthim, ngaitona, ngaitona, tahsan umtah toh, tahsan umtah toh, kahin jemin, kahin jemin, nahi. Nahi. Kipa umin, chutobang ma chun mounun, moupa hin lupeh kit o. Abu jing lai kanung hin jui lang, Pa Pathen, Pa Pathen, Chapa Pathen, Chapa Pathen, chule, chule, Lhagao Theng Pathen minin, Lhagao Theng Pathen minin, kakichenpi tai, kakichenpi tai, ti kihetna ding, ti kihetna ding, ken jong, ken jong, hiche khutzem hi, hiche khutzem hi, kahin buh peh tai, kahin buh peh tai. Vannoija, vannoija, kanei, kanei, kagou jouse toh, kagou jouse toh, kalungthim, kalungthim, ngaitona, ngaitona, tahsan umtah toh, tahsan umtah toh, kahin jemin, kahin jemin, nahi. Ole, kilhang kit lhon in lang, khutjet lama kituhto lhon in lang, kichenna suhdetna, namdetna khat chu hin phong kate, khutjet lama ga kituhto kit lhon in lang. Ole, mipi bonchauvin mit nasim hitiuve. Pathen in ajoma agopsa chu mihemin sukhen hih hen. Naoteni Lunminlen le Kinthenlam, hiche kichenna thengtah a kicheng ding hin nakilunglhai to vel lhon tan, natahsan um ding dan lhon jong nakisoikhom to lhon tan ahi. Hicheho jouse chu khutjem nakibupina lhon ahin jong, phondoh le muthei a um tah toh lhonin, hiche tumatna tah hin jong keima Pakai lhacha Pastor Sikhen khut a jong phondoh thei a um tah toh lhonin, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin nupa nahi lhon tai kahin phongdoh tan ahi. Amen. Tuhin kilhang lhon intin, vangthumpehna taona kahin manpi ding ahi. Vangthumpehna taona hin mang katin, hiche kahin manchai le abana una che ding ahi. O loupi pen, ka Pau hatchungnung, lengho leng, Pakai ho Pakai, kakipah uve He Pa, nangin nachate ho apha phan in kamamo le kapoimo dungjui uva, kalah uva nangma nakisung jingin kamau neipui uvin, tunin jong nangin neipeu kanaote niu, He Pa, mihem deidan le ngaidan joh hilouva, nangma lunglam le nangma deisah dan dungjui tah a, nangma le mi hijat masanga, nangma janggop chang thei a um lhon tah jeh in, namin sangtah in kathangvah uvin nakoma kipa thu kahin phong u ahi. Chule Pakai Pathen, amani jong, Nu oi sunga tuisia hung kijil lhona kona phattheina naboh a, kum phabep pi ahung che jou nunga tuna nangma janggop, chule naphatthei bohna maban hinkho teho mang thei dinga, hichan chana umpi a lungsetna puihoija dinpi jingjing tu ka Pathen u, nangma nahi jeh in avel vel in nakoma kipa thu seina min kahin thangvah kit uvin ahi. Pakai Pathen, panpi ngaicha jingte panpitu ka Pathen u nangma nahi toh lhonin, tuna hichan chana puihoitu le apanpi jingjingtu le achung lhona kisung jingjing ka Pathen u nangma nahina bana, mabana Pakai nangman napanpi a nakithopi toupeh ding hi, nasopa keima tah in jong kataona kangaichat penpen ahi toh lhona, ama dinga, amani a dinga, nang sunga katao hi Hepa, lungset tah in kachate niu, kanaote niu, maban ahinkho lhona ding hi Pakai Pathen. Ahidia tahsa mihem hina, damtheina, hiselna jeng ko hilouva, naphatthei bohna jat chom chom a, amamo le apoimo dungjui lhona, nangma van Pathen thilbol thei nahi nahi, achung lhona hi naphatna namaivah chu sulang jingjing dingin, maban ahinkho lhona dingin jong, navangbohna le nakithopina ngaichatna koma kataopi kit in ahi. Christian insung, minu mipa mantam tah hung soh lhona, Pakai Pathen amani a kona hi, o Hepa, insung jeng louva, kho le veng gamsung chan geiya dinga jong, nalhacha natong le nanga dinga mantam tah, nanga dinga kineppi umtah, chule miho jouse a dinga bitton umtah le lunglhai umtah, minu mipa mantam tah nangin nasoh dingin jong, maban ahinkho lhona dingin avel in napanpina ngaichatna koma kataopi kit in ahi. Ka Pau Pathen, tunia hichan chana puipa ka Pathen u nang sunga kipana jal le nangma vangbohna achan toupeh lhon ding hi, nangma kona kinem lel lou hela, nang sunga insung miten maicham ahin luidoh piu hi, namite maicham chunga nangma nalunglhai ja, tahsa lhagao a amamo le apoimo dungjui uva, nangma thilbol theina nana suhlhah pehna maicham nangin nasuhpeh bangin, hiche maicham jong hi, naote ni a ding disel a nangin, nang sunga gimnamtah nasangpeh a, phatthei nabohpeh a, naloupina kilahna maicham loupi tah nangin hin suhpeh dingin, nakhut a kahin lhandoh uvin ahi. Ijakai loupina, choiatna, thilbol theina jouse nangma hung changin Pa, tuphat tah nasohpa keima nangma le mi hijat masanga palai a dinga, kitilkhouna taopehna kangaichat ho, kathumna kataona ho neisanpeh ding jal uva namin thangvah pumin, hichea chu chonsetna kathi ding laitah uva, athisan mantam tah ihung lhat uva, ka Pakai Jesu Christa mina nahenga kathum u ahi. Amen. Amen. Tuhin moute ho jong atouna muna hung tou un tin, certificate pehdohna ban in ana che ding. Moupa, tuna hiche lai muna certificate chu seikai dingin ama kahin kou masa e. Abanin mounu hihen lang hiche lai hin aman abanin soi hung kai le pan. Kipa umin, tuna bana palaipa kahin kou kit e. Ban palainu. Abana houbung thalheng a hiche laiya soipi dingin chairman ham secretary ham khat joh joh hung hin la ham. Achainan ken jong soi kapeh e. Tuhin hiche certificate hi simlahna le pedohna ahin mang katin, chule tin khanglai ho Pathen vangchoi lasa dingin ana kigong le kipa um inte. Hin sim lang kate. Evangelical Churches Association Marriage Certificate, Evangelical Congregational Church of India, certified that Mr. Lunminlen Doungel, age 31, son of Demkhogin Doungel, resident of S. Haijang Village, and Miss Cecilia Kimthemlam Haokip, age 29, daughter of Letkhokam Haokip, resident of Kolman Village, were united in holy matrimony on 5 January 2024 at S. Haijang ECA Church. Wherefore they are no more twain, but one flesh. What therefore God hath joined together, let not man put asunder. Matthew 19:6. Witness, T. Letkhogin Haokip, Rachel Hingkhova Haokip. Let marriage be honored by you, Hebrew 13:4. Church Secretary, S. Haohogin Haokip, Officiating Minister, Pastor C. Kohen. Hiche certificate hi Pathen le mipi jouse ma, amani a dinga jong tahsa lhagao a puihoi kilhon le mantam tah ahina pa pedoh ahin mang kate. Chala, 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 chala. Chala, ong, chala, ong. Pathen henga taona hin mang katin, chuchu keima phat chaina hinte. Loupi chungnung Emmanuel, hingjing vana um ka Pau Pathen, Hepa, thil dang jeh hipon, nangma mi ngailutna le umpina jal seh bouva, tuna jong hitobang kimgon loupi tah le kipa um tah mai mukhom thei, mangkhom thei a ka um jal uvin, na min sangtah in ka thangvah uvin, na koma kipa thu kahin phong u ahi. Pakai Pathen, mounu ahin, moupa ahin, palai teni ahin, keima tah jong kahin Pakai, nangin hiche phat sunga nei umpi uva, nei kithopi uva, kintheng loupi tah teu nangma le mi hijat masanga chaithei nei koi jal in jong Hallelujah tin avel in na min kahin thangvah kit in ahi. Maban program kanei nalai uvin, thil ijakai nangma loupina dinga phatbul nei patsah toh lhon a achaina chana nangma kamau eipuitu le eilamkaitu a hung pang dingin, maban ka program ho jouse toh na khut a hung kivopsah a, thangvah tah thua ka Pakai Jesu Christa mina na henga ka thum u ahi. Amen. Khanglai hon Pathen vahchoi la sang tin, aban kon teng in eihin lamkai tauvin tin ka kipah e. Khanglai ten jong bolpeh thei dang kanei pouvin, peh thei dang kanei pouvin. Hijongle Pathen min loupina ding le ama teni ka kipapi u vetsahna hin, tuna Eden hon a Pathen in ana gopsa chu mihem in sukhan hih hen ti la hi kahin sa diu hin tin, hiche sung chun, mounu le moupa jong Pathen min in hung ding hon le kipa um inte. Pathen in phatthei boh piu hen lang, lim kikap peh peh uvin kati. Tuin program ban chalou hitin. Program a kigong bangin lemna thusei ding Reverend Lungkhonet Doungel ama phat na pe taute. Amasapen in hitabang phat pha, phat mantam tah eipeuva, tohgon, insunga tohgon kinei program kigong ho subulhit thei dinga eikoi uva i Pa u Pathen thangvahna kahin pe masa e. Chutah kilhonin tuni nikho a chate niu Lunminlen, Boipu le Tinthenlam, Lalam, Pathen mina houdan thenga kichenna ding kin gon kigong lolhitsah theina dinga hung kalson, naiya gamla, nu le pa, pi le pu, u le nao, sopite ho jouse, hiche program lolhin theina dinga, hiche program jemhoi dinga nahung kalson nau chunga insung mite thakhel in, amasapen in nabonchauvin Pakai Jesu minin lemna chibai kahin bol masa e. Lemna thu sei ding hijongleng themkhat kipa thu jong kahin sei nomin, themkhat kahin sei pen alai ding ahin, kipa umin tunin chate ni Lunminlen le Tinthenlam in mihem hinkhoa dinga phat thum, phat bi thum um. Pen nikho ahin, chule jinei nikho ahin, thi nikho ahin. Hichan thum ho lah a mi tamtah in amu joulou, ahilouleh atup joulou kichenna hi i pen in jong ima akihepon, chule i thi ni jongle ima kihe talou ding ahi. I jinei ni hi Pathen loupi lopsangna le nu le pa choihoina man dinga phatah chu hi ahi. Hiche hi mi tamtah in ana jui jou ji pon. Tunin chate ni Boipu le Lalam in hitabang lunggel ngaitona phatah aneina chunga amani jal in Pathen kathangvah in, amani chunga Pakai minin kipa thu kaga sei e. Chule hitabanga kin umdoh theina dinga mou phatah eihin peu, chule chanu dinga eihin peu Tinthenlam, anu apa hin, a insung mite ho jouse chunga jong insung mite thakhel in kipa thu kaga phong in ahi. Chutah kilhon tunin amaho insung mi le khomi jong tamtah mou eihin peh nau bana tamtah ahung uvin, kipa um kasan, lungmon um kasan, lunglhai um kasan. Hijeh chun amaho jouse jal in Pathen kathangvah in, amaho jouse chunga jong atumin kipa thu kaga phong kit in ahi. Chule, hichu kipa thu achomcha kaga sei hin, adang ho chu achaina langa kipa thu sei ding aumin. Chule, athumna a, achaina dinga, tunia hiche program lolhitsahna dinga, kipah tah a hiche program jemhoi dinga insung ngailutna jal le chate ni ngailutna jal a hung kalson nu le pa, pi le pu, chule hou lamkai, haosa, upa, ahung ho jouse program kichai chan a ngailutna jal a tohngai tah a pan neilahpi uva, program kichai teng le kipah tah a kipana ankong, chate ni kichenna golvah ankong um dingin jong insung mite thakhel in temna kahin nei kit in ahi. Kakipah e, chan chu tante. Gollhang Kiphusim le Nungah Chochong, amani jong kigosan um ding kahin hetsah in, tun houbung te phat na pe ta le hon phante. Tuni hiche kin lolhin theina dinga hung kalsong, hou lamkai, Reverend Pastor ho, houbung upa, le kho haosa, minu mipa, Lamboi insung mite, le jet le vei a, nai le gam a hung ho jouse, S Haijang ECA Church, houbung mipite jouse thaneng in, chung cheh uva kakipana le kalemna chibai kahin bol e. Boipu le Lamboi in, akhangdong kho hon kitup tah in ahin mang lhonin, Pathen le mipi anga holy matrimony bol dinga ahung kigel lhah lhon a, kin loupi tah ahin nau chunga hin, amani jal in Pathen in thangvah uvin, achung lhon a kipa thu sangtah in kahin phong in, Boipu le Lamboi marriage ding kigong lhon jongle, insung mite ni kinopto thei lou hile, tuni kin loupi umlou ding ahi. Hijeh chun Boipu insung mite ahin, Lamboi insung mite, chule houbung teni, S Haijang ECA Church le Kholmun ECA Church hung kithutohna jal a, kin loupi tah a ibol doh thei u ahin, insung mite ni ahin, houbung teni chunga kipa thu kahin phong in. Chule, tuni a witness a eipanpi teniu chunga jong kipa thu houbung min in kaphong in. Boipu hi, alim hi veleu chun, nahet thei jing diu hin ahi nahi. Ni phat a ahin, aphat dan dan chu sei ji ding hi nahi. Kiphin luhang thei lou mi khat ahi. Tengle, ahung khangdong graduate ahin chai le, Pathen phattheibohna service ahin mu pai le, khanglai sunga hin, lungna chang tah in akimangcha be pon. Ahin, government service ahin toh a pat ahin, houbung sunga ato ding dol ho, hiche hou in sat na dinga jong hi, hijat nato ding ahi tile phun nahi la pan hin la ahi. Chule alha khat lou hi, kum masa a chu, 2021 masa pa a chu, alha khat lou hi, hou in sat na dinga ana pe khat ahi. Tuni hin houbung achunga kipa thu sangtah in kaphong uvin. Lamboi in nahet ding chu, agollhan lai a hung pan nasatah a la hin, tua hi nang toh nahin lah khom lhon ding ahi. Hou in hi isah chai nailou ahi ti hi nasuhmil lhon lou ding. Ipi tia nalhan ni no, lou hon jong hou in hung kitung phat le, Lamboi nahin tosah na, phatah a nahin todoh lhon ding ahi ti hi, houbung min a kahin tep lhon ahi. Hitabanga khangdong, Pathen houdan thenga jinei ho le, houdan thenga kitha ho hi houbung miten kakipapi nauvin, dangka 15,000 department ho jouse kithokhom in kana pe jiuvin. Hichu tuni a, hichu chu kahin pehdoh ahile, kei houbung mite jouse thadang a kahin peh le, kei phat hung kichai intin, lim jong nal deng deng a hung kikap diu hintin, koima jong kou louvin ken hiche houbung mite jouse thadang in, Boipu le Lamboi kakipapi nau vetsahna in dangka 15,000 hin pedoh inge kati, hichu kei phat achaina hung hi ding ahitai. Gollhang Sesem le Chochong phat napeu tin, amani kichai teng le ana kiging dingin, houlimna Pa Ngamthang, Khotol Haosapu, amani kiginpi ding kahin hesah e. jong ngailutna, sangpen kahin chan. Phat tin ni tin ni, kihe thei jing hitin, taokhom jing umin, bangkhom hitin, ngailutna in eigalkhom jing hen, lungsetna in eichengkhompi hen, inchen sa kilom tah semdoh dingin, lung kitoh in chengkhom tahite. Lung kitoh in chengkhom tahite. Pathen in phatthei boh tahen. Houlimna, Khotol Haosapu Pa Ngamthang phat napeu te. Kakipah lheh jengin tuni nikho hin khosung haosa ho hi genthei hahsat ni bol le phat mang dan in kigel tai, kipana tam lou tunin, Boipu le Lamboi amani kichenna dinga, hitobang kipana nikho a inneiten, kei jong phat neipi hiuve, amasapen in, inneite ho le program hin sem ho chunga kipa thu kahin phong in ahi. Kakipah lheh jengin, khosung veng sung chenna hin, Temgin le Nenem hi, Temgin hi mi kidang tah khat ahin, hamlou beh a insung avaihom hi kavetna le aham ham hon vaihom sanga hamlou beh a thipbehna vaihom pa hi lolhing in kamu in. Kachate mu dingin nilhah le kongko a akhe akhe jengin, ahile achaten apa hi genthei asa dan in amu uvin ahile ama lam ahung kiphel lam uvin Pathen lungsetna jal in a insung u hi Haijang khosunga dinga, tu dinmun a dinga, vettan pentan amu uvin ahile, kakipapi lheh jengin ken jong. Ajeh chu, tunin haosa jong, haosa chanpi jong thum le li le, Haokip ho chu thum hung kijona le haosapu tile thum in hung kihei ji uve ti bangin tunin jong haosa tampi jong um ding kagingcha in. Haosa jousen ihesoh kei diuvin khosunga hi Pathen lungsetna hung incheng pha, hung kisei thei, hung kitoh te imu le kipah jeng ahi. Hijeh chun Temgin te chunga jong hin hung chen uva, hung chenpi lai un jong in bahar a ana chen uvin Pathen lungsetna jal in tuni hin amau panpina ding le amau dinga khosung lungkhamna mong mong kinei lou ahitah jeh in kakipah lheh jengin. Hijeh chun tamte le Pathen lungset jal in inchen khosa hoitah in asemdoh tauvin tuni hin, Boipu jong hi, ken lekha simna lai hung kati le kham anei in, tuni kipah tah in, hilai khosunga kipana bolna lopi tah in bol in, apa kei jong tunia ama jal a mipi hijat masanga ding thei a eikoi kagel a le kakipah lheh jeng Boipu le khat Lamboi jong hung vangphat in lang. Chule kakipana kikhat chu Kholmun haosapu chanu hi kakipah dehset kit in, tava sei kakam hi. Ama hi tulai keiho hi boina in kaha, meeting kaha nei lheh jeng uvin. Achanu lhah ding toh, hilanga meeting ding toh. Sun le jan a lungboi chang chung jeng ma, hung la, aluchang kikho ji, amaisan lou ji. Ahivanga chu ama jong la hithei lou. Liuvin kani bol uvin ama jong Pathen lungset a tuni tin, achanu kin ho jong ichai thei tauvin chule laiya ama hung jeh jong ama chunga jong kipa thu kahin phong in. Ajeh chu ama chunga kipana dehset khat chu, Haijang khosung hi ana kichen til in, tui hi, tui neh ding ana kihahsa behseh jeng in. Amaho lui khu khu an gong ka sem u le, koimacha pe lou chu Haijang ten ana pe in. Alui khu khu Haijang ten sot tah tui ana neh uvin. Hijeh chun Haijang hi Kholmun Molnom a kicho jong le Kholmun te kithopi jal le Kholmun Kho panna jal a hi kho semdoh a kakigel jeh a, kana kigel jeng tunin, kakam in jong, nachanu hoitah, Haijang nan peh khal khal a, Haijang a nachanu khat hung jin e kagel le, kei jong kakipah lheh jeng in. Tua pat a hi ilungsetna jong hi hung sang cheh cheh ding kamu in, tila ban ilungsetna nachanu khat hung um tan, deichat ngaichat ding chu khopel tabang kum nei jin, ama chunga kipa thu kahin phong in. Hichun tuni kakipah lheh jeng u, hung damsel un, in lang, nu le pa thu ngaina bana Pathen phatthei naboh un tin, hitobang chanu te chapa te hon dan thenga ji anei le, minu mipa loupina le minu mipa kipana hi achom deh ahi, hichun tuni, Daniel le Nene nang navangpha in, nangni jal in jong Pathen kathangvah in tun, kei le Daniel nun jong, naote ni hi, kipana vetsahna pon khat, khosung veng sunga thilpha ahiloule kipana anpo lulhan jin kipana in pon khat nei sempeh un ti chu keima pa hichan chu tante kakipah e. Tuin introduction neocha ga nei utin, mipi ho deisah dungjuiyin, mipi jongle amasapen in, tuni mopa, boipu nu le pa khatvei hin dinpeh u le kipa um inte. Kipa um in, amani hi tuni mopa nu le pa in itoupeh u phan tin, abana, monu Lamboi nu le pa khatvei hin dinpeh u le phante. Monu langa, monu kote lang ho sese lungset tah in khatvei nabonchauva khat khat in ga dinpeh le phante. Kipa um e, taote. Monu ji ho khatvei ga ding vo, tongchim tah ding kagingchan. Monu ji sese. Kipa um e. Hichan chu ana bol u tin, adang bol hiam le jou le kihetsah kit u tin. Tuin, pute phat, Pu Jamtinlal in phat hin lan tin. Jou teng le, Saiten phat ana la dingin, ana kigong u tin. Tun pute phat ana pe u te. Amasan, hitabang phat pha eipeuva, Pa Pathen loupina kahin pen. Hiche program a pute phat kahin koi peuva, committee ho chunga jong amasan, kipa thu kahin phongin. Kale, Boipu Kingthem, program a hung jao jouse, nabon uvin kajanau, kangailut nau salam kahin bol masa uve. Boipu jinei dan ding chungchang ahin, kipa um kasa in, kakipana bang tah imacha seijou lou, boljou lou ding hijongle, pute hina toh le chun kalim kamel ho kakilou uva hijongle, kangailut nau, kakhosah nau jong eihetpi nau inte ti chu, kakinepna jong ahi. Hiche kum masa, kum bul langa jong chun, maicham asem nau chunga jong chun, pute hung kondohna insung hi kana sei khatai, avel in sei kit leng, ajakha ho chun avel ni na ja diu ahitan, ajakha lou ho ajakha ni na hung hi ding ahi. Amasan hiche chu, keiho insung, Boipu, katupa hung hilou na chungchang hi neokhat hin sei kate. Keiho hi kahiu le, kapau hi ahile Lungkhulam ahin. Lungkhulam Singson ahin. Kanu chu ahile Neikhokim Singson ahin. Singson chanu tah chu ahipoi. Chongloi te chanu ahin, keiho hi, Chongloi te tunu tupa kahiuve. Keiho hi ucha mi sagi kahiuvin. numei nga toh pasal ni kahiuve. Alenpen hi numei ahin, Bialneihat ahe jong um ute, ahelou jong um diu. Pastor Holthang jinu ahin, tuhin Kingtin a chengin, abana nu hi ahile, Chinneichong, tuhin ama hung thei pon, Guwahati langa aumin, ajipa hi le C. Jalal ahi e. Tale, abana chu kei kahin, kei hi kahile, Jantinlal kahin, kaloinu ahile, Kimkhodam ahi, Kimkhodam hi Hinglit te, Haosa te, Bomla a pa, Lamkholun le Nu Nemjahoi chanu, ani ni lah a aneo chanu ahi e. Tale keinu ja hile tua boipunu hi ahin. Ama hi Tamjon Neinem ahi mai cheu. Ama hi amin lhungkei chule Thangneinem ahin. Numei vanga chu pasal min lou ahi. Ama hi kapa Lethang, Bethel a ka u Simang hung koldohna pa, Pa Lethang, ama min lou ahi e. Amanu ja hile Ningthung ahi. Ama hi Molchen Haosa te chapa ani channa pa toh akichengin, tuhin Moldong Kikle Vengsa a khun acheng lhonin, aloipa jong hi upa, houbung upa ahi e. Tale ama bana chu Lalneikim ahi. Ama hi keiho langa Khanpi a Pa Khomjamol chapa ani channa pa toh akichengin, vangse umtah ti ding hamin ama hin chapa khat anei jou hovin, aloipa nana dalha in, tuni chan a hin achapa toh amani akisin in, achapa jong hi tu le tu a hin 11, 12 sim lai ahung hitai. Tale aneopen hi Mangpu, Upa Mangpu, amin lhung chu le Hentinmang ahin, ama hi tuhin Helium a chengin, kei toh kacheng khom lhonin. Ama loinu jong hi Khongmin Sisona lou a chun, Gouthang te, Songthat te lah a Gouthang te ahin, Helium a kacheng khom uve. Keiho, anumei se hi mun chom cheh a cheng uvin, keini hi tute hon imat lou tante, Helium hi dalha thei louvin, tah hi kakhosa tai ti chu kaga seidoh ahin, Mangpu loinu chu kaga seihai kabang, amin chu le Vaneilam ahin, Upa Mangneh chanu ani channa ahi. Chuchu introduce langa ti ding ham, boipu nu hung kondohna insung chu chomcha kaga sei ahin. Abana hin sei ding hi tampi um in kipa thu jong aumin, hijongle neocha khat kaga sei ve nom kit chu, keiho houbung kiti le, Hinglet ECA houbung jong hi, cha boipu nu le pa, anu hung kondohna, aseiletna houbung khat ahin, tale, apa jong hi oja hung panna, posting na mun khat ana hi in. Amani jong agel kho lhonin, kah jong apeh lhon toh dungjui chun, houbung mipi te hon jong imacha bolpeh thei aumpoi tin, dangka 500 ahin thon uvin, jong chu kaga phon u ahi. Amasa ti chu kaga seidoh ahin, tale, boipu chungchang ahin, kipa thu sei ding tampi hi kanei jin, ahinla sei theng lou kahin, hijongle kasei thei sun chu kaga seidoh nom khat chu, Kakipapi mama jing, ama kei hilouvin anaote ho, ute jong ahi. Midang hi alhangpia kavetna ahile, nungah gollhang laiya, anu apa toh kholai lengkhoma, tia, vale hi kaha mu be poi. Kei jong thinglhang langa um ji kahin, khatvei vei le Lamka la kahung soh jin, ka in a hung ka um jia le, amaho jong hi ahung va jiuvin, kan kou ti chun, naote ho toh ahung jiuvin la kavet na hile, ei ti chung sei hi jong le, kipa um kasa mama jing, hitabanga chonchan khanchan hoitah ahin tho uva. Tuni nikho a, dan thenga, chinei ding ahin tum a, hitabang kin loupi tah ahin man thei ho jong hi, kakipapina pen tah khat le, kakithangatpina pen khat jong ahi e. Ama chunga jong kakipah in, chule tua aloinu hi, masangin ken jong kana hekha pon, aman jong hekha lou ding katahsan in, hijongle tunia hin katunu ding kakilah lut tai ti chu kalah pon ahi. Aman jong, kapu ahi tia eihet dingin kaga ti nom e. Tale, tua hin imacha dang bolpeh thei jong kanei pouvin. Apute hin, kinei jou henlang, ihi henlang hile, thil tampi, kithopina jong hi peh thei bol thei ahi. Ahinla, ima kabol jou pouve, hijongle kabol jou sun u, kangailut nau le, kakipa nau vetsahna dingin, apute bel neo khat hin pe uvin katin. Hiti chu, api teni toh, apu hung ding lou uvin tin. Hiti chu hin pe uvin katin, ti jou teng chule, anu Lin te ho, anu Neo te hon jong thil khat abol nom ahin tin amahon jong, ti chu ahin bol pai diu ahin tin ti chu ahung kichai teng le keiho phat hung kichai dong kiti ahi. Api toh, apu toh, api teni toh, apu in, tu khom uvin tin imacha hijongle loupi tah kahin pe diu, loupi tah a hin sapeh diu vin. Keiho chang jong jing khat ding kila in. Tuin SIM Association of Joint Saite in phat hin kilah uvin tin, tijou teng le gollhang Seisim vahchoi la sa dingin kibom le phat te. Gollhang Boipu, Pa Boipu ti dan ta na. Hitabang kin loupi tah anei chunga keiho Saite in jong, kana bol ngai ma banga mangmo thilpeh memento khat kahin gonpi uvin. Hiche hi kahin lhahdoh nau jong ahi deh pon. Mabana Saite in akingaichat dungjuiya nahin lah peh ding tin temna kahin nei in. Ama hi gasei kasin thei tah u gollhang phal tah khat ahin. Tohlang pang chu tileng an tohna jin boi jongle, akingaichat dungjuiya, Sai in akingaichat dungjuiya pan ahin la jing peh jeh a, tuma bana jong akingaichat dungjuiya pan ahin lah peh ding jong kahin tem kit in. Tun kahin peh diu thil chu naote hon simdoh tin, ban le President pan, thilpeh nahin nei tin, lim toh hung kilah peh diu tin chu keiho phat hung hi tante, kipah e. Office of the Saijang Association of Youth, Sai, Churachandpur District, 795128, Manipur. Registration number 73/96. Motto: Deeds, not words. To have and to hold. Gollhang Luminlin Doungel and Nungah Lamboi Haokip, marriage blessing. May you be comforted in knowing that the two of you will share the rest of your days together as man and wife. May God be with you with a blessed family. May you know nothing but happiness from this day forward. Look Look down with favor, O Lord, on these thy servants, who by thy divine authority are one in holy matrimony. Grant them thy loving protection through days of lasting peace. With best compliments from S. Haijang Association of Youth Side on 5th January 2024. Pathen vahchoi la sa ding Gollhang Sesem ana kou tin. Chujou tengle aman vahchoi la asah jou tengle AWC a pat abakai hon phat ana kilah ding kibol le phante. Sempa gon bangin, min bang mi hung pe, mihem ho jouse. Lungdei bang tah in na hung peng in ahi. Lungdei kei ding na hoi nge. Pah jing in o na min nei kithang in, thina kibol in leng jing in. Van lal lungdei hi lengkhom jing hite, Jesu neipuipa ahi e. Gam le in loupi, sum le pai jouse, lei loupi na ho. Ikah a kipana eipeh thei lou, Jesu alai a um jing hen. Pah jing in o na min nei kithang in, thina kibol in leng jing in. Van lal lungdei hi lengkhom jing hite, Jesu eipuipa ahi e. In khat na chengin Pathen jang go ding, bon choi cheng ho toh. I chenna hi van lal chenna hung hi le, leiset hinkho em inte. Pah jing in o na min nei kithang in, thina kibol in leng jing in. Van lal lungdei in lengkhom jing hite, Gollhang Boipu, ama penpi, sopi thum anei in, pasal khat le numei ni, ama le khat veng ding lou le pante. Kipa me, topi ta man lang. Tuin, phat thum ho, phat na piu ding, phat nu jong ho chaina kon lang hi tan, lunglut tah in na touvin lang. Tuin, AWC ten phat hin lan tin, abana, Area MED, EWD, hung kitol uvin tin. Amaho kichai phat le, insung mi, insung numei te ho, phat le ding na kigong le van phat te. Nang sina dungjuia kin kan la ding hin tin, kipah lheh jingin, chate ni Lunminlen le Tinthenlam, kipah mong mong in, Pathen in phatthei naboh lhon in tin, dana jinei ding, kichen ding, lunggel ngaitona nanei lhah lhon a, nu le pa te, sa le lhanga sopi u le nao ho, hetpi a, Pathen hetpi a, kichenna nanei lhon chungchang a, AWC in jong kipana lentah nachung lhon a hung kiphong in, area sunga hi jou teng le khonung teng le area sunga manchah pha thil phachom tamtah boldoh thei dingin nangnin jong AWC ho nan geldoh jing a, houbung, area houbung ho, nan geldoh jing lhon ding ti chu tepna kahin nei hin tin, Pathen in phatthei naboh lhon in tin, tunin, AWC member hi kimchat lou maithei hin, hung kham kham in, kipapina vetsahna in, pon khat hin silpi uving katin, AWC chairman le finance secretary pa toh keiho tengin hin silpi tauving kate, kakipah nau kan phondoh nau tante kakipah e. Molnom Area Mission Department jong kin neite, molnom hitian kipapi, hung kipapi diu, deisahna jal a tepna in peh u toh kilhonin, keiho jong Area Mission Department te jong kahung kalson uvin. Tunin Chairman pa boina jeh in kei Secretary hina in kahung dingin, tunin hitabang, houdan thenga, Gollhang Lunminlen le nungah Tinthenlam in houdan thenga hitabang kichenna nei hon jal in, keihon jong kipapi vetsahna asung chu tam hih jongle kipapina jal a kahin bol ahi. Committee member hi koi koi hung um ding ham, pastor te, pastor pa aumin, upa Seine aumin, adang upa Manglun jong aumin, aum thei, adang aum jongle gapeu hitin, chuchu eiho mission department in ibol thei sun jui tante. Tohkhompi Nu Nenem, term khat sunga dinga Bonglong area EWD lah a ama jong tohkhompi khat ana hi in, insung phatthei achan nau hi ochat a um in, phat masa jong chun naote ho lolhinna, kipana maicham ho, kin ho chu ana kibol in, area nute ho jong ngailut tah in eihin kouvin program ho ana kipah khom in, tuni nikho in jong Laigilga chapa lenpen Boipu, Pathen koupi lah a alenpen in, hitabanga houdan theng ahin mu hi area nute ho jouse jong taona ga khat ahi jeh hin kakipah uvin. Nu le pa te ho jong i taona ga ahi in, Boipu le Lamboi jong kichenna kimtheng thupi tah ahin nei hon hi, nute ho jousen jong kan kipapi uve ti chu chomcha a kaga sei doh hin tin, EWD committee ho hi hung vang chu hung kikim thei pouving kating. Member ahung doh thei cheng hung lang Nu Lennu in, kipana jal a nute ho in jong kahin bol thei kham kham u. Neocha hijongle kipah tah a insung mite le Boipu le Lamboi jong neisanpi diu jong chu Pakai mina kahin tepnau hin tin pi jongle, hin pedoh hin tin, lim kilahna jong hin nei pai pai uvin kating, keiho phat hichan chu hitante. Kipa umin, area lamkai lang ho fel thei uvin, phat chomcha cha hin man ji uvin, nao chun kipa thu iga sei uvin. Tua hi insung numei te phat athum uvin, amahon phat hin kila uvin tin. Tuni hin khanau teni hin hitabanga houdan theng ahin tupna man ahin, insunga chanu asopi ho ahin, anite ho ahin, boi jeh in mun chom chom a akium jeh chun, koi jouse jong akihethu sohkei thei pon, ahivangin la, tunia hung jouse te ho hin, i kipanau vetsahna thil neocha hijongle peu ti chu, ka kithulhuhnau ahi, na toh kilhon ahin. Nanite ho le sopi hon ka deisah pen u chu ahi, ahile Pathen in kopkima damkong khosahna thupi hon hen lang, cha le nao malsomna tamtah te ho toh phatthei naboh hon hen ti chu kahin sei thei u hi hen lang. Naote ho in achoi thei thei hin choi uvin lang adang. Tunia chanu hung ho jouse, i umna mun cheh a ding hi ti lon, hilanga hi bona dina lim kilah ding kiti jongle la, phat sot bep ding ahi jeh chun, naote ni hin choi in tin, keiho cheng hin kilah uvin tin, adang ho hung dinna te ho chu cameraman te ho in akap mo a, aso ding phat lou ahile edit khom thei diu ham ti chu, seikhel um le kingaidam hite ve, kakipah uve, naote ni hung hen lang. Tuin Boipu anute ho phat ana peu te. Jeh tah a inneipi U Nem, anute unau hi kapute gen dan khat in, kanute hi unau numei panga ahiuva. Numei panga laka, anina, amanu hi, apanina ahi. Jeh kanute unau cha ho, numei lam kibol khomte, anute kahiuva. Tuni hun a hin, kei unau cha ho a dinga hi, kachate ho laka, tuni hun a hi, jineipa Boipu hi amasa penpen le ahi. Amasa pen ahina bakah kochom dan thenga, u le nao, pi le pu, nu le pa te koukhom a, jigol a program gun tak mai hi, biakin hong a, dan thenga jineina hi anute ho hin le kakipahpi tak jeh u. Mun chom chom a um kahi jeh un kikoukhom ahilou le kipunkhom hi hahsa mama a. Phone a kihouto kin, tuni hi hun lemchang a lai in, anute ho hin thilpeh neocha hile le, vapeh tiu tin, kahung kalson u kipah tak mai nei sanpeh kin tin u, tuni kipah ni, inchen sem pat ni nu le pan, a dinga Pathen doi kol a bul pat ni hi, tuni kipah ni sanga hi inchen khosak adamsung nikho Pathen doi gola inchen lou chen cha le nao malsomna tamtah hung dong intin u, inchen khosak hihen lang bangkima Pathen doi gola abul patnau gola hi atop chana Pathen doi gola ahinkho hile ahung matu insung hung semna dou ding u hi anute jousen doisahna thucha neocha khat le kavah gen u hi. Nute ho kha, jelama hung pot thei thei ka ute ka naote ho kha hung un lang, thilpeh neocha khat hile le vah peh tin u, chu keu kahung jona u jeng hen. Tun inneite phat ana pe taute. Tuni nikho tun phat pha eimusah uva Pa Pathen thangvahna kahin pe e. Kipa thu kahin sei masang kajol teni. Naman nai le nanga hung dingdoh lou le chun kipa um inte. Mo kani hon kipa vetsahna le ahung khom mipi ho, eingailu ahung khom mipi ho, kakipah uve ti vetsahna kasei them hon lou te a chu kamai hon namu uva hin kakipah hon e ti vetsahna kahung ding hon ahi. Tichun mi hetpi diuva kahin kou hon ahi. Kakipah e. Hichu action a kahin sei tho ahi, athu hi asei lam hi kathem lou ding a chu kahin bol ahin, kipa umin tuni nikho a eingailu uva hung kalsong, kei ngailu, anu ngailu, kachate ho ngailu a hung kalsong ho jouse, pi le pu, nu le pa, loi le pai ho, nabonchau chunga kipa thu kahin sei jouvin, phat masa in ka u in sei ta jongle keima in ahung dingdoh kal ahi jeh a chu kahin sei, chule school a katoh khompi ho, ahung ho chunga jong kipa thu kasei in, chule DI office a toh khompi ho, um khompi ho jouse jong, ahung ho chunga kipa thu kahin sei, chule tuni nikho a kamounu inkote, anusang, akhomi ho jouse jong, nahung lhahpeh jal uvin nachung uva kipa thu kahin sei. Chule adang a tuni nikho a program lolhinna dinga program eigonpeh u SIMCA Church Committee ho panlahna jal a hitobang program te ho hi hung kigong a, hung kibol ahi jeh in SIMCA Church Committee a lang ho, mipi ho chunga jong kipa thu kahin sei. Chule tunia itounau, idinna mun u eisempeh uva, houbung khanglaite ahin, khosunga saite ho nahiu. Amaho panlahna jal in mipi hijat hi touna ding le dinna ding um jouse neigonpeh jal uvin nachung uva kipa thu kahin sei kit e. Chubana achaina langa tunia amasa ding kahin lungkhahsah ahi. Hijongle kasei popo le asei tin gel uvin lang. Tunia kichenna kin theng eigonpeh u area pastor pa chunga jong kipa thu kahin sei in, chule hiche khosung vengsung in eisempeh u haosapu chunga jong kipa thu kahin sei in, ama in kho nasem lou ahile keiho jong kachen lou diu ahin, hijeh a chu aman kho nasem a kahung chen uva hitobang kin a hi kahung jeh u jong ama chunga avel in kipa thu kahin sei in, chule thusei hi kathem lou ding jeh a chu kajolpa kahin kou uva, kalim hon chu thusei a nilahpeh diu ahi ti chu kahin sei masat dungjui a chu katoh kapheng kahin sei ding ahi na, neihet them diuvin kahin tem uve. Chule kachapa Boipu hi, Itobang khat na hi mipi manga eijumso hilouva tunia hi Pakai Pathen kithopina jal a, houbung mipi le ahung khompi le pu le pa, u le nao ho masanga dingthei a eikoi jeh in, ama jal in Pathen kathangvah in, chule ama in jong nungah hoitah, aloinu ding, eida kamonu ding, ahin kimu a, tuni nikho a houbung mipi le Pathen mang le, pi le pu te loi le pai ho manga dingthei a eikoi jeh in avel in kipa thu kahin sei kit e. Chuchu chapa chungchang a kahin houlimna ahin, kipa thu seithei lou sasa hin sei jong chu angai ding ahi in tin hijongle, joh a kasei ma bangin, haosapu jong ahin sei tai. Seithona hi kabol thei peh ahi. Kalungthim hin kahet tho in. Jani nikho a, kanu papau ti ding tan tin, vaihahna, haosapu thusei chu kavel le, kei toh kakibang thim hon e. Ama jong chu, alunga gel chu tamjo in aseidoh lhom in kei jong, kaseidoh, kagel het tam in, kaseidoh het lhom in ahinla, asei mi gel pi diuvin ahung khom ho kahin ti uve. Chuchu hin tin, hijongle insung langa konin abanin kipa thilpeh neocha chu kabol nom uve. Chuchu nei kigot uvin lang. Koi koi ham, ahin gong ding, ahin pe ding chu nei kigot uvin lang. Tuni nikho in chapa golvahna chungchang ahin, bol thei khamkham neocha kahin bol nom un ti hi, kahin poudoh hon, kipah tah in sanpi diuvin kahin tem nom uve. Amasapen in tunia kin themgao kan pu, Pastor pu hung dinpi u hen lang. Abana, tunia houbung thakhet lai hung dinpi u, houbung secretary pu, Pa Hogin hung dinpi u le kipa um inte. Ahi jongle, kipa thilpeh a kahin bolpi u. Abana, tunia phat eihompi, phat hom a eipanpi u, Pa Paocha, Youth Chairman pa hung dinpi u kipa um intin. Abana, Mission Chairman pa, Pa Sene, hung dinpi u kipa um inte. Abanin, Pu Ngamthang, Khotol Haosapu, ama hung dinpi u kipa um inte. Abana, hiche boipu kachapa Pu Jangkinlal, ama hung dinpi u le kipa um inte. Abana hin, houbung te, Haijang ECA Church, kapen pen hung dinpi uvin lang hoi hi, houbung te, kipa thilpeh kahin pe nom kit uvin. Abanin, abana hi, vachoi la ngaitah isah u. Gollhang Minlosem le nungah Chochong hung dinpi u hen lang amani hi, keiho kin le dong kanei seh le, Pathen vahchoina la sa ahi. Amani permanent post tabanga amani kangaisei u. Keiho lasa thei hi, keiho sunga lasa khat, lasa thei khat cha kaum pouvin, keiho le. Amani min mipi le Pathen manga kipah tah a vachoi la sahpi jiuvin, amani jong, amani chunga kipah thu iphong uve. Abana hin, jo kasei ma bangin, depression hihen lang, dinna touna hihen lang, ipi hihen lang, ma jouse a ilamkai uva. Kasei a, khanglaite le saite hung khom uvin lang, hoi hijong lang, tam hijong le, kipa thilpeh kape nom uvin, chi hung sah uvin chun kipa um inte. Khanglaite jong hung hoi. Chairman pa hung la pi jong hoi. Chu khanglaite a. Ale, saite a. Hichan chu mite phana kona phat kaman sung uva kahin sei thei sun u le kahin bol thei sun u chu hichan chu hin tin, isei nauva ibol khel u, isei khel u, isei uva lou, ama le Pathen min kingaidam u tin, hichan chu tahen u. Tuin kipa thuseina, insung bepa phat napeu te. Masapen in tuni kin bol achaina chan gei mangchai thei a eikoi pau Pathen thangvahna kahin pe masa ahi. Alang alanga ina taona ho jal a hi tuni kin bol hi, gal a tol lai, loi lai tah ahi vanga, boina imacha um le la, iman thei u ahi jeh in, monu inkote lang ahin, inneite lang ahin, itaona ho Pathen in asang e ti imu jiuvin avelin, Pa Pathen thangvahna sangpen kahin pe ahi. Tunia program lolhin theina dinga hung kalsong, tu phat chaina chan geiya kongkho tah a ngailutna neitah a eitoupeh u. Tunia hung mipi ho jouse chunga, inneite thalhengin ken jong kipa thu kahin phongin ahi. Adeh in, houbung hin, mou akipui teng le achesa tangsun hin, nu Romi te hin, monu hi host eibolpeh kit uvin. Tuni nikho a, kin ho, boi le hela ache theina dinga, monu host eina bolpeh u, nu Romi te insung, nu Romi le insung, amaho family sunga hin, kipana jong kahin phongdoh nom kit in, chule, chu a, insung mite phatna, kabepa in, kahin sei tan. Tuni program lolhin theina dinga hin, khosunga, khanglaite ahin, houbungte ahin, saite ahin, ikingansei nau, keihon kangaichat, nua kangansei dungjui uva, tuni program lolhin theina dinga ijakai, neiguntoh peh uva, tuna hi program boina imacha um le la kitup tah a ijai thei u ahi jeh in, hiche kin lolhin theina dinga pan hin la jouse, khosunga, avah kai kai in, imu uvin, pan la ho jouse chunga jong hin, insung mite thalhengin kipa thu kahin sei kit in, achaina kei in, area pastor pa in jong tuni kin theng loupi tah, kitoh tah in eibolpeh uvin. Ama jal in Pathen thangvah uvin, ama chunga jong kipa thu kahin sei kit in. Tuni hin, insung mite ho hin, hitabanga, tuni kin dinga kahin kounau, kangaichat dungjuiya, nahung navan uva, khutgu keuva chu hung louva, thilpeh hin choiya, hiche program hi hung umna chunga hin, lethumna ding imacha kabol, mipi chunga kabol lou ding umpoi. Hijongle, program kichai phat le, ankong, golvah ankong kasem u hi, ahung jouse, kamhei louva, in lam kile lou dingin, insung veipa hi najal in, nabonchauvin kahin temin. Atui lou chu, anon ho, hon in apo ding ahitan, ipi jongle, tha le jung, nahung sen uva, pat ho, tuni nikho, kin le tong tampi nei jong naum diu hin hiche, pat ho hilanga nahung manpi uva, kin ho, ichai thei diu hin. Ankong beh chu sokhom uva, in lam kile diuvin, achaina kei in bonchauvin kahin temin. Kipa thu sei dinga lom, sei kha lou jongle. Kasei dan uvin, nei gelpeh jeng uvin lang. Ankong hi, hilang muna hi, ground muna hi, um ding ahi. Tua kanu le acha ho, ankong ana sem diu ahin, chuche bonchauva keiva, ini asuh keiva, in lam kile diuvin, achaina in kahin, chaina pen a kahin ti lou chu ahi, kakipah e. Bonchana ding soh kei utin, tuin ankong taona le khen taona. Pa Sene. Kakipah uve Pakai, nalungset nangailut ho jal a program ho, bul a patna chaichan geiya nangin boina hahsatna chom chom toh neichon kha louva, tuni phat ho phat a mangchai a, kibopna phat ho ka pastor uvin, nilhah ijakai ho, nangma min jal a, namin loupi dong sanga, tabang phat pha neipe diu. Avel in namin loupi kathangvah in Pakai. Ngailutna le lungsetna dimset, gamsung boina hahsatna um jongle, hitabang phat ho neipe thei nalai jing jong namin loupi kathangvah uve. Nina, tahsa inte ho, neilou thei lou kahi jeh in tua hi. En le tui te ho, dona hin ne a, hin kimang chan in kahi. Ane ho jouse a ding damtheina le thisan le thengva, apan theina le phattheiboh ding jong nahi katao ahi. Atlou pum le lhasam pum a, ti, program te ho, kan man nauva, bolkhel, tohkhel ho, nangman neingaidam uva, hitabang phat ho, kipana phat ho, bana jong, muthei te, thei ding jong, insung mite ho nangman, avel in phattheiboh ding jong nahi katao ahi. Kaneh kadon gon uva, nahi katao ahi. Sinai sanpi in Pakai Jesu min in nahi katao ahi. Amen. Pakai nangin hin umpi, phattheina chamkim hung chang lhon hen. Pakai nangin hin umpi. Phattheina chamkim hung chang lhon hen. Tuna Eden hon a Pathen in, nu le pa ana sem in, loupi tah a ana go pang in, tunin sopi teni hin komin. Min chate ni, Boipu le Lalam, Lamboi kichenna kin ho phatecha chai thei a imu uva, chutoh kilhon a damsel a houbung pastor pa le minister pa le houbung lamkai ho lamkaina in a, ning tha lutpi tah jiuvin, masan pa Pathen kathangvah in, chule pastor pa le houbung lamkai ho chunga Pakai minin kipa thu kahin phong e. Pathen in hiche insung hi tunia chanu Tinthenlam, Lamboi ahung lutna kona hi Pathen vangbohna thahbeh tahsa le lhagao a kachan ding u kakinem un, tunia ahin chotlut vang hile, a insung ahin chotlut nikho ahi. Hia chu pastor pan phatecha amaicham insunga asempi hi chu kidei e. Hia chu keiman kipa thu chomcha kaga phon ahin, ajole pastor pan houlimna asei nom jongle sei intin, ama in, insunga tua kipana houin langa chule program kina vang thumpina hi tua le insung achonlutna maicham kibulphuna na, insunga maicham kibulphuna kina hi in ti chu pastor pa in hin manpi diu ahin kipa umin pastor pa chunga jong tuni kin ho jouse kilom tah a eichaipi nau chunga kipa thu kaga phong in, Pathen ama jong phatthei boh intin ma puipeh hen lang. Pakai la chana atohna lolhinna pachanna chansah jing hen ti hi Pakai mina kataona ahi e. Hichan chu themcha kaga houlim intin, ajeh kati bangin, tunia Lamboi hi, Israel insung ahin chotlut pa hi, nidang phat danga chu hung jongle, loi le gol le pai hina, kholai mi hina, ahin chotlut ahi. Tunia vang le, hinkhoa Pathen in inchen asemna ding mun a, ahin chotlut ahi. Hijeh a chu kipana maicham hung kisem ahin ti hi Pastor pa in sim la pi ante. Lunggil tah in nangho chengin Pathen henga taona ana mang soh kei tin, keiman kagingin na Pathen henga kipa seina le thangvahna taona hin mang kate. Vana um ka Pau Pathen, tuni nikho hi Pa, mihem hinkho tamtah le kho le veng, mun le mol tamtah nangma jeng jong geldoh phatalou a, lungdong hesoh genthei thoh a, lungjing lungkham a, thi dede a hospital a boi a hinkho mang tamtah um ding ahi. Pa, tunin keiho phat vang le chih vang le abol theina vang ahipon, nangma mi ngailutna le umpina jal seh bouva, tuna hitobang chan gou loupi tah keiho chang khom khom thei kahi jal uvin, Hallelujah tin nakoma kipa thu seina min kahin thangvah in ahi. Pakai Pathen, tuni hi Boipu le Lamboi, nangma maicham mun thengin nangma janggop achang lhon tan, kakipah uvin namin kahin thangvah in ahi. Hiche bana Pakai Pathen, nangin maban ka program ho jong kamau neipui uvin, tuphat tah in jong Pakai Pathen, aphung channa ding le achenna ding le ahinkho tahsa lhagaova akimanna ding, nangin nagonpeh in lum, in hoi, in pha, in nom kipah umtah mai, Pakai Pathen, tuni asunglhahna masapen pen te hoa Nangsunga kipana maicham le adeh a mabana dinga jong achom beh ama dinga taopi thei le thumpi theina program kin gon loupi tah mai kamu theina ho jal in jong ahin thangvah kit uve. Pakai Pathen, Lamboi a dinga jong, o, hiche lai insung aphung channa le asung lhahna hi Pakai ama dinga jong navangbohna, naphattheibohna tamtah toh sunglhahna le nangma umpina le nangma panpina le aphung channa ahung hi theina dingin navangbohna le napanpina ngaichanna koma kataopeh kit in ahi. Chule Pakai Pathen, ama kinepna le ama gelkhel a jong nangma mi lungsetna le nami ngailutna chunga naphatna namaivah chu nisa banga vahsah jing jing dinga nakoma kataopeh kit in ahi. Chule Pakai, ama insung lha kona, o, insung mite jouse a dinga jong Pakai Pathen, tahsa le lhagao vang lungmonna lunglhaina, kipana, mihem a kona thilbol thei hilou, nangma a kona Pakai navangbohna angaichat dungjui uva, nangma umpina le puihoina le panpina, phat chesa sanga jong ahung lhung ding nikho le phat hoa ahoi jo cheh, apha jo cheh, nangma jal a adonnau, achannau, polut tamtah hi dingin jong napanpina ngaichanna koma kataopeh in ahi. Pakai Pathen, tahsa thujeng la lhagao lang hinkhon jong nangin mangchan nang phattheiboh in lang. Chujeng go hilouva Pakai Pathen, tuni chulai insung lhahna le aphung channa nikho hi Pakai, ama a ding jeng hilouva, insung mite le houbung mite jouse a dinga nangma loupina kiphondohna joh hen lang. Kabonchauva navangbohna athabeh a kadonnau, kachannau, nikho le phat chule in kasung lhahnau nangin neisohpeh ding uvin nakoma kataopeh in ahi. Pakai Pathen, nalhacha David in thilpha simjou lou eibolpeh jeh a Pakai chu ipi kapeh ding tam? Huhhingna thu khon bangin domsang katin, amin a, ama henga thum katin taovinge ati banga, tuna thilpha kachung uva kakinepnau khela neibolpeh ho jouse hi nangma loupina kiphondohna ding le keihon jong ahung lhung ding phat hoa keimaho deidan le ngaidan jeng sanga nangma deidan toh kitoh a, nangma mapuina le umpina kachan tou peh nau hi theina dingin, tu phat chomcha khat a nangma min loupina dinga namin a kakitilkhou nau le phat kaman u hi nangma thahatna le nathilbol theina kiphondohna ahung hi joh theina dingin avel vel in napanpina ngaichanna koma kataopeh in ahi. Pakai Pathen, tuna nangma min pana nang sunga kingailutna neitah insung mite, houbung mite um cheng chengin nangin neipeh u kachanu kamounu Lamboi, kalemlut nau le kakipana jal uva nang sunga hiche kin gon chomcha khat kaga bol pau le kakimanchahna pau hi nangma lunglhaina, nangma kipana, kangaichat ho neisuhpeh peh nau, kin loupi tah in nangin neimanchah peh, neisohpeh uvin tia nakoma katao kit u ahi. Tuna kipana jal le, o, mabana jong navangbohna insung mite ho kabonchauva hitia Lamboi jong nangma mapuina umpina kachan tou pehna ding u hi, nangma jal a kinem le lou hile kakipana ho jal a nang sunga maicham kahin sem ho ahung kisem hi, hitia insung miten ahin sem hi Pakai, nangma loupina kiphondohna maicham hi hen lang, kakipana ho le kangaichat ho jouse nangma kona suhbulhitpina maicham hi dingin, nangin lungset tah in nang sunga gimnamtui neisanpeh uvin lang, phatthei neibohpeh tauvin tia nakhut a kahin lhan u ahi. Ijakai loupina thilbol theina jouse nangma hung changin, kataonau, kathumnau, kangaichat ho, kakipana ho, amamo le apoimo dungjuia neisuhbulhitpeh ding jal uva, nang sunga kipa thu seina le kataonau, kathumnau, kangaichat ho nangin neidonbut ding jal uva, namin thangvah pumin, hicheng jouse chu chonsetna a thi dingsa ho, amang dingsa ho ngailutna jeh a Calvary maicham a alung le thisan mantam tah eihung lhatdoh uva, eihuhhingpu ka Pakai Jesu Christa mina nahenga kathum u ahi. Amen. Kipa ume, chan chu keiman phat. Insung an chot lutna nikho ahi toh kilhon a hi. Tuna hi cake Boipu toh na. Hiche tongkhom, thamkhom, nekhom, donkhom, kipatna dinga hiche ahin insung min ahin gu ding. Hiche hi ana khom han ding, amasa amani hung kineh masa sa han ding. Hiu teng le, Lamboi in anu le apa na, atepu le atepi, aneh sah ding. Hitia chu aban ban a ibol diu ahi. Oh. Anang ni na tu han nang tun. Neo nu le, boipu le, nana hung lu. Tun. Boi neo, ne sa u. Lamboi anu le apa jong hiche nehsah han na. Lamboi in anu hin nehsah tin, boipun apa hin nehsah han de. Nehsah han lang. Lamboi in pastor pa hin nehsah u. Amen. Benu le bepa hung ding hon u. Sunga kithokhom nei lou. Amen. Khat khat la hon lang, na pu le na pi hin nehsah u. Tua insunga mi upa, mi unu nei hon in. Ima jouse, tia nang kithokhom han ding, inchen nom tah nan sem han in na. Jesu, tunia abul, abul itho ve. Insung chanu te ho, phat pe kit u te. Pathen in thangvah un, phat bang la a i hon, sun, i pu i pa te chun, nipi noi, lhapi noi a na, kilom thei a, hitabang kin lou kit a mang thei a, in pa Pathen in kan thangvah in, i pa u ka sa in, keiho nu lam hon kahin bol diu. Kan bol nom u chu le adang hipon, tucha ju ti ka, mo phitna na, ka bol pai pai got u hi, mun chom chom a um, kikou khom kit na, bol khom kit ding chu kan bol thei lou ding jeh uva chu na, hung hahsa ding hi boi lai hi toh, chujeh a chu, tunia hi, tu i um khom peh peh nung in kibol lou te ta kan bol lou hin chu chu. Ni ni hin tin tin chu kihon tuni a mo kan phitna u na. Keiho pau dinga chun mo phit u chu. Mo phitna hin. Te u chu ki. Tua ho hi. Tua hung ho hi na mi te ho suk ke ve. Hichan chu hin, kivailhun nau, i phat u program khat na, achaina, hung hi ding ahi tan. Apalin, ka u in seinom ani jongle, aseinom um le, seinom na. Loupi chungnung, heingai louva hing ding ka Pa u Pathen. Tuni program ding hi hapta khat hapta ni avahna pat chun itobang phat na dinmun a kadin diu ham ti hi lungthim a, lungthim gih in nangma henga taopum in minu mipa ahilouleh houbung miho le insung miho kana taona chukna pen ahin. Tarik ni le thimvel lah a thil boicheng chom ho loi chu kana ngaito uvin. Nangma hi thahatna chamkim a umpa nahi ti kichen tah in kamu uvin. Gamsung boina, kikapna le kithato kimattona sangtah hung ho jouse eiphet mangpi uvin. Mankhum te ho, moulhah te ho, moulop te ho, thuse toh, thuse ja toh mangkhom louva, lunglouva tah maiya alang alanga kaman thei jeh uvin. Hiche ho jouse eiboldoh piu chu nang nahi ti kahet jeh uvin avelin namin loupi kathangvah kit u ahi. Tunia hi kipakhomna, nekhomna, donkhomna te ho hi kanei u apatna ahi jeh in, Lamboi jal in jong namin loupi kathangvah kit u ahi. Pakai nangin ama jong insung ahung lut a pat a hi mihem hina jeh a dammo toh thei, beisetna toh thei tampi kamaban uva um ji ahin. Chutobang dammo beiset ho toh nachom khat a, chule hilai insung ahung lut a pat a hi ama jal a insunga jong dammo beiset ham ana um te ho jouse akitol mang a, ama hin insunga hi damna vang te ho, phattheina vang te ho, chule insunga dinga tahsa le lhagao a phattheibohna jat chom chom tuni ama toh houin program kichai jou nunga hiche insunga program kaman khom uva kona hi ama hi insunga dinga phatthei konna minu lhingset ni dinga athah a phattheina boh din jong nakhut a kalhan jo uvin ahi. Eihuhhing uva Pakai Jesu minin nakoma katao u ahi. Amen. Genthei ni nop ni hihen, Pakai nangin hin umpi. Phattheina chamkim hung chang lhon hen. Tuna Eden hon a Pathen in, nu le pa ana sem in, loupi tah a ana gopang in, tunin sopi teni hin ko.